بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай дуьйцур ду, ин шаа Аллаху таӀала, АллахӀ сийлахь хаза хилла йолу цӀарах лаьцна, Ал-ГӀани аьлла. Ал-ГӀани бохуш йолу АллахӀ сийлахь йолу цӀе, цуьнан маьӀна хӀун ду хьуна аьлчи, هو الذي لا يحتاج إلى أحد في شيء, цхьанна хӀумангахь, цхьанна хӀуманга а, цхьаьнгге а хьашт вац-кх АллахӀ. وكل أحد محتاج إليه, хӀора а, хӀора хӀума а АллахӀе хьашт ду-кх. Цхьаьнгге хьашт вац иза, ша мел долу хӀума АллахӀе хьашт ду-кх. И боху маьӀна ду-кх Ал-ГӀани бохуш йолу АллахӀ сийлахь хаза хилла йолу цӀеран маьӀна. АллахӀ субхьанаху ва таӀала кхачаме ву иза. Массо а хӀумангахь а, цхьанна а хӀуманга хьашт вац иза. Кхоччуш шен сийлалла берг, ницкъ берг, массо а кхачам берг ву-кх АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Цхьанна а хӀумангахь сакхт воцуш, цхьанна а хӀумангахь эшна хӀума доцуш. АллахӀ цуьнан цӀерашкахь, цуьнан сифаташкахь кхачаме ву-кх и АллахӀ. Цундела хьашт вац-кх и АллахӀ вайга цхьаьнгге а. Вай ду-кх мелхо а цу АллахӀе субхьанаху ва таӀала хьашт дерш. АллахӀа ма-аллара: يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله. ХӀай нах, шу баккъалла АллахӀе хьашт ду шуна. والله هو الغني الحميد. Бакъдолуш АллахӀ иза цхьаьнгге хьашт воцуш, ша верг шега хьашт верг ву-кх иза. Ал-Хьамид, хастаме ву-кх и АллахӀ субхьанаху ва таӀала. И АллахӀ сийлахь хаза цӀе Ал-ГӀани аьлла евзича, вайна тӀаьхьа дерг ду-кх АллахӀан цхьанна Ӏибадат дар. ХӀунда аьлча цхьанна хӀумане хьашт воцуш, кхин мел долу хӀума шега хьашт дерг, и цхьаъ ву-кх шена цхьанна Ӏибадат дан хьакъ дерг, шеца цхьа а накъост ца веш. Иштта вайна тӀаьхьа дерг ду-кх الافتقار التام إلى الله, кхоччуш вай АллахӀе хьаште хилар, АллахӀе вай товжар. ХӀора адам а хьашт ду-кх АллахӀе. АллахӀ субхьанаху ва таӀала вай гӀо доцуш дитича, вай ризкъ доцуш дитича, вайна дарба ца деш, вай тесна дитича, мила ву вайна дарба дан? Мила ву вайна толам бала? Мила ву вайна ризкъ дала? Вац, валлахӀи, цхьа а. АллахӀ и ву-кх и Ал-ГӀани. Цхьаьнгге ша хьашт воцуш, ша мел долу хӀума шега хьашт дерг. Ма хьашт ду вай цу АллахӀе. АллахӀа вай тесна дитича, вай динехь вайна кхетам а ца луш, нийса новкъа тӀе вай даха а ца дохуш, ма галдевлла хир дара вай. АллахӀ шен къинхетамца вай цу АллахӀе тевжича, эцу АллахӀе хьашт хилар вай къобал а дина, вай дирзича, тӀаккха АллахӀ субхьанаху ва таӀала вайх къинхетам бо, вайна ниӀматаш ло. Адамна хаа деза ша хьашт хилар АллахӀе. АллахӀ вевзича, стагана ша а вевзича, тӀаккха тӀекхуьу иза АллахӀан ницкъана а, шен гӀийлаллина а. ТӀаккха тевжи АллахӀе субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха хаьа цунна, мел хьашт ву-кх ша АллахӀе. АллахӀ цхьана минотана а, цхьана секундана а ша тесна витахь, шен гӀуллакх мел дайна ду хаьа цунна. Шен мах бевзина, ша вевзина волчунна хаьа-кх. АллахӀ субхьанаху ва таӀала цунна ницкъ, цунна сийлалла, цунна къинхетам, АллахӀ вовза ма-веззара вевзинчунна хаьа-кх, ша АллахӀе мел хьашт ву. Тахана ша АллахӀе хьашт вац, ша дерг ша-ша деш ду хӀара, даьхни ша-ша гулдеш ду хӀара, бохуш кхайкхамаш бина болу нах, и даьхни дайначу хенахь, царна гӀо дан, уьш товжа мила вара царна? Цхьа а вацара-кх. И даьхни царна делларг мила вара? АллахӀ вара-кх, субхьанаху ва таӀала. Уьш товжа варий тӀаккха, и даьхни дӀадаьлча, уьш товжа цхьа а варий? Вацара, АллахӀ воцург. Мел кхайкхам барх адамо, ша-ша деш ду ша мел долу хӀума, цхьанниг хьашт вац ша, АллахӀе хьашт вац ша бохуш волу стаг. Ма чӀогӀа хьашт ву-кх иза. Ма чӀогӀа хьашт ву АллахӀе, субхьанаху ва таӀала. Цундела вай тӀекхиа деза, вайна хаа деза, вай даима а хьашт ду цу АллахӀе. Массо а хӀумангахь АллахӀе хьашт ду-кх вай. Цундела вай АллахӀе деха деза вай мел доьхуш долу хӀума. Ризкъ хуьлийла иза, болх хуьлийла иза, муьлхха а дуьненан хӀума хуьлийла иза, эхарт хӀума, ша мел долу хӀума АллахӀе доьхуш, АллахӀе тевжина хила деза вай. Стагга АллахӀ сийлахь хаза йолу цӀарца ийман диллича, Ал-ГӀани аьлла, цунна даг чохь паргӀато хуьлу-кх. Дагца паргӀато, дегца вехаш ву-кх и стаг. Элчано ма-аллара: «ليس الغنى عن كثرة العرض، ولكن الغنى غنى النفس». Даьхний бахам бац хьуна, даьхний дукха хиларца. Делахь вехаш стаг ву хьуна шен дог дехаш волу стаг, шен дагца паргӀате волу стаг. АллахӀе хьо хьашт хилла. АллахӀаца хьо, АллахӀе хьо тевжича. ТӀаккха хьо цхьанна хӀумане хьашт вац-кх хьуна. Хьо АллахӀе хьашт хилчи, кхидолчу хӀуманашка хьо АллахӀ хьашт хилийтар вац. Кхидолчу хӀуманашка хьо АллахӀ Дала товжор вац. Нехан карахь долчу хӀуманах дог диллина хир ву хьо. Нехан карахь долчу хӀумане сатуьйсуш хир вац хьо. ХӀунда аьлча хьан доллу хӀума АллахӀана тӀедиллина ду. Массо а чӀагӀро АллахӀана тӀетевжина ву хьо. Ал-ГӀани волчу АллахӀанца. Хьоьга хьашт воцуш, хьо цуьнга хьашт волу. Эцу АллахӀана, субхьанаху ва таӀала, тӀе болх буьллуш, цуьнга доьхуш, цуьнга дикане сатуьйсуш, цуьнан Ӏазапах кхоьруш ву хьо. Цундела хьан нехан карахь долчу хӀумане сатуьйсуш вац хьо, я нехан карахь долчу хӀуманна хьагӀ йолуш вац хьо. Нехан карахь долу хӀума тесна дитина Ӏаш ву-кх хьо. Хьо дуьненан цхьана хӀуманна чот ца йохь, АллахӀ хьайна деллачунна реза хуьлу хьо, ца деллачунна реза хуьлу хьо. АллахӀ сийлахь хаза йолу цӀарца ахь ийман диллича, Ал-ГӀани, вай даг чохь хьан хила дезаш долу ийманан стоьмаш ду-кх иза. والحمد لله رب العالمين.